imagine kuti akanati skulu izithera pa form 4 kuti basi after form 4 skulu yathera pamenepopo tiyeni tikagwire ntchito, tiyeni tikakwatire, tiyeni pa form 4 basi palibenso za skulu. Akanati skulu izithera pa form 4 ndibwezi situation ili bwanji ndiye kuti aliyense wafika form 4 ana onsewo ali ndi zaka 15 akufika form 4 ali ndi zaka 15 16 17 onsewa basi skulu mwamaliza tiyeni tikagwire ntchito tilowe mu industry akhale mabanki mu azigwira mmene mwakhale ma officers. Do you understand me? What would have happened zonena kuti kukanakhala chipwirikiti kuntundako nanga si chaka ndi chaka ana onse amene akulowa akufika form 4 ndiye kuti akulowa mu industry. Ndiye kuti even amene walowa mu industry wafika zaka 40 uli mu industry ndiye kuti wagwira kale ntchito 25 years. Ngati uli ndi zaka 40 ndiye kuti 25 years wagwira kale ntchito mu industry mochi. Uku ana akubwerabe. Anyway, mukaganizira bwinobwino muzaona kuti kalelo anthu ophunzira ali ochepa. Standard 8 ndi certificate ya standard 8 anthu amakagwira ntchito, anthu amalembedwa ntchito. Kenaka ophunzira aja akuchuluka mbakuchuluka ofika standard 8 aja ndeno anayikweza kuti ikhale pa JCE. Iya muzifika kaye pa JCE. Anthu a JCE ayambaso kuchuluka iyayi koma form 4 MSc. Okay, MSc MSc ajamba kuchuluka zaza koseko iyayi koma degree. Mukhale ndi diploma kapena degree. Iye pano pa ma degree achuluka nonso pano anthu no ntchito zikusowa akuti ya masters. Muzaona kuti maphunzirowa china chimene amachita imangokhala nthawi yochedwesa anthu kuyamba kupanga ndalama kapena kuyamba ntchito. Skuluyi design yake ndiyonena kuti izichedwesa anthu pang'ono. Munaona mukapita ku airport olo ku banki kuchokera pa khomo pa banki paja kupita pa counter pa tilu paja pa tera usumakhala straight ya. Chifukwa kuti aike line ya straight kuchokera pa khomo pamene walowa straight kupita pa tera pakati mutuluka line ili ituluka mu banki. Then what they do amakhotesa misereja khotesa uku kakhotaso uku olo ku airport olo kuti amakhotesa kukotesa iwe kumadabwa kuti kupita apo koma ati muzere uku mukazungulire uku. That's what school does, right? Nthawi yomwe anthu mukupita ku college ija mukudikirira ena kuti afike zaka 60 apange retire. The idea ndiyoti amene akufika zaka 60 amene akupanga retire aja akupanga create space ya anthu ena amene mukuti muzilowa. Ndiye munthu amene skulu ija wayilekezera pena pake pa njira sanapite nayo patali kwambiri sikuti ndikabe yayi. Okay, amene iwo angoganiza kuti inu musandichedwese mukundichedwesa inuyo ine ningoyamba apo. Then ndikumapezeka mafana aja oti they dropped out of school anayambisa kampani panopa ni mabilionea. They dropped out of college anangona da izundichedwesa anakayamba chinthu panopa ndi mabilionea. Mwaimvesa? Komanso zimafunika nzeru eti kulephera skulu ndi kusiya skulu uli wanzeru ndizosiyana. Okay, ngati skulu ikukupeta ndeweyo wayilephera ndi wina skulu amayitsata amayiyaza ndithu komano wangoganiza kuti ndikuyisiya chifukwa ndikufuna ndizikapanga zina zake ukuku. Ndi anthu awiri osiyana. Muzaona kuti uyi wayisiya ali ni nzeru uja akatuluka kupita ukuku akukapanga chinthu cha nzeru and can be successful. Koma wayisiya chifukwa choti iyeyo
samva kena kalikonse. It's not always true kuti akatuluka kupita kuja akazi wako chopanga. Mwamvesa zikomo kwambiri. Yeah, so one thing about black Chinese teacher, one thing I like about him is this guy, despite kuti anaphunzira ku China zaka zambiri, komabe pali zinthu zina zimene akakhala yekha amazipanga question, like why? Amauza brain. Yes, anaziphunzira koma still amazipanga question, komanso he goes against them, like guys, no, this is not right, though anaziphunzira zithuzo, right? It's like something like this. Timakondobweza mawa kuti facts don't care about your feelings, right? Chilungamo sichimasamala kuti ukumva bwanji, chilungamo sichimasamala kuti iwe zinthu unaziphunzira ndeke nako basi makuti komano this guy amanena chilungamo kuti akuluakulu, this is it, right? So issue imene yokhuzana ndi maphunziro education system metri nayo ndi issue ena kuti anthu ambiri kuti wafotokozere akuza kuti iwe ase yeyo despite kuti anaphunzira zaka zambirimbiri, right? Koma sakukhala bene mtima ona kuti arenge zimene zozo kenako aziki pa chest pachidali kuti ine guys ndi PhD, you understand, muphunzire mutere komano akungulongosola ma facts kuti guys, this is what is happening and this is what happens. Pene mundimvetse bwinobwino chifukwa akhala wina alipo wina ambiri kuti anaphunzira zaka zambiri then kenako afterwards then akuzika pa level ina yake ina kuti sakufuna kuchipa, and despite kuona kuti ma facts chilungamo chikuonesa zoti chili against you koma samavomereza yayi, right? Koma pama kuona chilungamo akuluakulu system imayenda chonchi, system imachidwetsa, you understand? So he's honest, komanso titha kuona kuti he is very intelligent, so smart. Why am I saying so? Is ndikuyankhula chifukwa cha pali wina wake timati Alvin Toffler. Alvin Toffler ndi American writer olemba mabuku komanso futurist meaning kuona kuti munthu amene amakhala kupanga studies za mtsogolo kuti kuzachitika chani kuzatani. Munthu ameneyo anabadwa 1928 koma anamwalira mu 2016. Munthu ameneyo very big brain, big mind. Munthu ameneyo analemba mbuku lake kuti analemba kuona kuti the 21st centuries about yani. Yes, akuti umbuli wa mu 21st century suzakhala about those who cannot read and write. Suzakhala kwa anthu amene samatha kuwerenga ndi kuwerenga, no, but mbuli mu zaka zinozi 21st century ndi imene the people who cannot unlearn what they learned and relearn, you understand? Mbuli za mu 21st century ndi zomwe zizakhala zozi sizingakwanitse kupanga unlearn kanchi chawo chakati khoza kunjani. Chinthu yanachiphunzira koma kusachiphunziraso kuchidelira. Should we say kuchidelira? Maybe. Kuchipanga unlearn kena koso kupanga so relearn nkuphunziraso chinthu chanyuwani. Zimene zikuvuta masiku ano. Munthu unaphunzira uli ndi maybe maphunziro ako they are outdated. Another fashion sali mu system. Let's just I'm going to give you an example like psychology. Psychology amene kuti poyambira mu psychology maphunziro kuti ngati ufuna uone munthu
ngati wapangadi chinthu cholakwika kumfunsa mafunso ari munthu uja amapanga avoid chani, amapanga avoid eye contact, like samakuyang'ana choncho, right? Amapanga avoid eye contact. Ukamfunsa then akasi most of the times amapangira ma body language, ma facial expressions amatengera kwambiri kwa ana, nangase ana it's like they cannot fake anything. Nde amapanga example experiment kwa ana, right? Nde kumabe afterwards panopa anapanga maphunziro a psychology anaza sinthaso kuona kuti no, it's not fact. Panopa sitingakhulupirire zoti munthu akapanga cholakwika ndo kukamuyang'ana maso kamamfunsa nde kuti amathawa eye contact, amapanga avoid eye contact, amayang'ana pasi, right? Amayang'ana ukundu kuyang'ana pasi, amakanika kuyang'ana chonchi, right? Panopa zinthu zija zinasinthika chifukwa for people now amapanga cheat. Panopa anthu anasintha zochitika. Panopa munthu amatha kupanga chinthu cholakwika nkuyang'ana be maso chonchi. Akulu mwaba kukuti sinnabe nkuyang'ana chonchi. Sinnabe. You understand? Talwa nkalasi to psychology pamenepo. Sinnabe. You know to sinnabe tu. Iwe ku psychology unaphunzira kuti munthu akapanga chinthu chichamayang'ana pasi. Sometimes zimapezeka kuti munthu ujaso wayang'ana pasi chifukwa cha manyazi. Pa anthu ena akamba ali ndi fear, ali ndi phobia ya maso. Ndakamba za phobia, mantha achitengedwe. Pa anthu ena akamba amadana ndi eye contact. Amadana nayo kwambiri. Kuyang'anizana maso chonchi amadana nayo kwambiri. You understand? So unganena kuti iyi ndi ma fact. You understand? Kuti basi daphunzira ku psychology kuti makulu. No. Kwa anthu amene aphunzira mabuku amene oyambawo, then panopaso they have to unlearn as delete zimenezozo, then they have to relearn aphunzireso za system apo panopa kuti panopa humans, panopa anthu tikusintha zochitika zathu, right? Okay, another thing is I'm going to give you the personal example. Personal example, when I was pamene ku school and inali international university, kuna anthu amaiko sambiri, amaiko setingotero, maiko is international. Burkina Faso, Cameroon, Ivory Coast, Chanchani, America, uku India, maiko se. And where kumene kuja naphunzira chinthu chimodzi noti sometimes ife naseti mazimva zoti ife timayankhula chizungu. By the way, dziko losakuyankhula chizungu, they have their own language. Amaphunzira amayankhula chiyankhulo chakwawo, amaphunzitsa mu chiyankhulo chakwawo. But no, ifeyo sipano anthu amene tabwera ngati ma student tikuwalirana, yeah, basi hey, bayankhula English, hey, what's up man, hey. Zopeza kuti kumene kuja kunabweranso anthu ena amayiko enaso aku Africaso chizungu chosamva koma iwo akuyankhula French and they are proud of it. Ndipo andonyandilaso kuyankhula French komanso ifeso kumatona ngati makape kuti why like somutha French why somutha French why somutha French ifakati tumaphunzira chizungu kwathu. Then ifeso kwamba kufasa iwe sitha chizungu, sitha chizungu ndizo khala bwanji. You understand? Then at the end of the day zinapeza kuti conclusion kupanga research zinapeza kuti tose ndi makape. Why tose ndi makape? Because we were colonized. Tose ndapanga colonized. Kunabwa France kubwera kumaiko awo ndikwazo day. I want you to be who I want you to be. Iwe ukhale amene ine ndikufuna kuti ukhale. Zovala zaife. Chiyankhulo chaife. You understand? Colonization imene. Ndoti niyo mulibe ufulu opanga zanu koma nomuzipanga zaiwo. Then ma French aja kumaona ngati ma role models awo. Ndiye ku parliament chanchani. Mina bangira ku Malawi mucha. It's the same thing. Ifeso ndabanga colonized ma British. Anabwera kuti zovala zivala chonji ndoti zathu zai choyambira chimene chocho
2 ndikuti muziyankhula chizunguchi chimene ndochi ndiye munthu ukayankhula chizungu makhala ngati iweyo ndikuti iwe the star kwambiri, iwe ndi star, iwe ndi dolo komanso ndi wophunzira kwambiri chifukwa ukuyankhula chizungu. So this thing tikaba munthu amene anaphunzira chizungucho ndiye kuti abwere pa public ndikuza kwakulu chizunguchi sikuti muchitenge ngati kuti muchipembedze kwambiri yayi, kuti kana chikhala ngati measurement ya intelligence kuti basi munthu akayankhula chizungu ndikuti iyeyo ndi zimapereka education level kuti anaphunzira motere chifukwa amayankhula chizungu chabwino chifuna amatere. No, chizungu is just a language like any other languages, right? Like any other language. Chizungu chili ngati chiyankhulo china chilichonse chimene munthu angayankhule kuna kulikonse, right? So ifeyo at the end of the day tinapanga understand kuti guys tonse we are just ndife makape tosefe, right? Ndife makape. So mundivese pamene papatsa pano sitili against chizungu koma not against kuti chizungu chipanga impose pa ife kuti tiphunzire mu chizungumo. Chizungu tichiphunzire as a language koma not tisaphunzire chizungu. That's nonsense. You understand? That's my stand. Tiphunzire chizungucho as a language, tichimvetse bwinobwino for communication, for reading books and whatsoever, right? Koma not tisaphunzire mu chizungu, tisapanikizike ngati chizungu chakuti mpaka chipembeza mpaka na zathu kukhala zoti zopanda phindu. Maiko onse chisisi china ndichi, maiko onse otukuka amaphunzira mu chiyankhulo cha kwawo, kuphunzira chizungu chakuso kuchiphunzira ngati as a language koma osati kuphunzira mchizungu ngati ma subject ena agriculture. And you don't ask yourself kuti iweyo kufamile kwanu every year mumalima, but when it comes to agriculture mukapita kuphunzira agriculture you don't understand some things. Zimene simazimvetsetsa kulemba mayeso kukanikaso komano inu agriculture kwanu mumayipanga volunteer language chiyankhulo chimakhala ngati chutani chikuti panga makhala ndi mavuto awiri. Vuto loyambirira mupanga understand the language chifukwa upata phunzira chizungucho there are some words mawu amene adzakuvutani kwambiri, so mwene mupange search dictionary chanchanu zambiri mbiri, right? Ngakhale chizungucho mmayankhula. And the second problem, vuto number 2 lizakhala kuti context topic yo bayoka kuti muimvetsetseso mufunikaso ubongoso pati chinthucho olchili njijewa munthu makhabe kuti uchimvetse bwinobwino uchipange digest grasp, right? Kuti topic imveke bwinobwino ngakhale ili njijewa ndiye wati mo ikhale mchizungu ndoti ukhale mavuto awiri kuti umvetsetse topic kuti yuti chani komanso umvetsetseso chiyankhulo chonse kuti chiyankhulochi 100% clear kuti chikulowa mmutu. Therefore maiko onse otukuka they use their own language. Maiko onse otukuka, go to China, Russia, the maiko amene timakakamira zizunguzi, French, timango basi ndife makape. So the information nokuti we need tiwenera tipange online. You understand? Yes, tinaphunzira chizungumo tinatete koma still we need to tiwenera kuyankhula chilungamo kuti akuluakulu. No, we were wrong. We were wrong. Kuti zinthu zambiri zipanga understand zibwere mu chiyankhulo chakwathu. Chiyankhulo chakwathu tizipanga understand bwinobwino. Zinthu zambiri sitizipanga understand chifukwa timangoloweza maphunziro ongoloweza basi kungoloweza basi timaphunzira tiloweze pa mayeso tizakumbukire chizungucho
So it's a problem. Panapa mukafuse mwana ku school. I say, what is agriculture? Agriculture is rearing crops and growing animals, blah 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 blah. Growing animals. Growing crops and okay, rearing animals. Okay. Ne mumfuse kuti tandilongoso nchijewa bwino nkhani ine. Mzaone. Okay, anawa mangolowiza zithuzi. Anawa tumangolowiza basi. So yes, we started. But still, we have to unlearn what we learned and relearn. We have to learn to unlearn. No. Right? So, guys, I think anangokhala maujeni oti ti kambirane zina. So, yeah, kuma I know kuti the people I mean mapanga follow this channel, I know what you guys have it takes great minds munima bongo kwima kwambiri and mumvesa zinthu kwambiri and having masarala channel ishi part of you guys, I know you guys mumvesa ndikana ma points mumvesa ma points okay, oh, this guy atana ziyakuti zimasiyana when you're talking to and how many muruma osa kumvesa chine chose, then you feel like you're wasting your time. Guys, proud of you guys. Thank you so much. Malawian Cameras.